Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damet masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo nga rod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapnoing kay yebkas ti an-anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Lester. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Pudpudno anagan ko ti Lester. Diya ko nagaramat iti alias, tawan matirumbeng apagbainak, iti inak isalaysay. Si papan nakilakmet amang ibaga, akamangak ti LGBT. Ket sapay lakuma, tasaan at ikinataok ti pakaigapuan, ti pan nakaumsik. Ken sapay lakuma, tamakay batiak iti napatag nga adal, babaan iti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggen ti pan nakay drama ti pakasaritaan ni Lester. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Amom Lester, oray no kasta ti kinataong iho. Saan naglatama po kawan iti namnama? Da kayo kit dimit, Dad. Apay ay aday tamanin ti bagbagayo kanya. Gapo taday tatagpayso, iho. Saan nakamapukawan iti namnama? Amay paayan na kamilatay dapo ko. What? Oh my God, Daddy. Saan kayo namang namnama? Kasano kumamaipayan kayo iti apo? Ket awan met matris ko. Saan ka mabaling nga agsikog? Pudno, saan ka mabalin nga agsikog? Gapo talalaki ka. Ha? Kat ti lalaki, para iti babae. Iso akas iti nakun iho. Saan naglata mapukawan iti namnama, amay paayan na iti apo. Ay na, kaloka talaga ti amak, Bes. Diyos ko, diyak amo no kasano alumiklikak iti saritaan mi itay bikat. Apay manan aya, Bes. Anya tinagsaritaan nyo kani Tito Rodolfo. Ay sus, sigurado nga oray sika, maloka ka, Bes. Agasam ta ibagbaga nakit din asaan ka no ang mapukawan iti namnama ama ipaayak iti apo. Anya? Agasam nga ita, Bes. Amo na met ti kinatao. Amo na met asaanak nga agsikog. Kalpasan na, agkidaw kanyak iti apo. Hay. Mabalin naman ngamin nga ipaayan iti apo ni Tito Rodolfo kat. Ngamin, Ay uray no ko. na, agpa-implantak pa iti matris. Loka, mabalin ayamot ti kasta. Isu nga rod ako nakenkwana. Asaan kunto ama ikan iti apo. Gapot awan matris ko. Saan nga agsiko, girl? Maawatak mat ni Daddy, anak. Agmay-maysa ka ngamin nga anak mi. Siyempre, kaya't mi kuma amadaan ka iti pamilya. Oh my God, Mami. Nagtulag kayo kadi kini Daddy nga iturtsurdak iti kastoy. Eh, saan na? Anya nga itorture nga ibagbagamat, anak ko. Kasano mat adyak ibaga turturtsuren dak. Amuyo lang arudan ti kasasaad ko. Kalpasan na,
Agkid daw kayo kid din kanyak iti apo ko. Ha? Unay kayon? Para kada kami kanidadim. Adalat tanamnama, Lester. Tanusahan ka nga agsao, nukit kitaan da kalaang. Saan dalakit di amaamuan ti pudno akasasaad mo? Ay na, mami. Amumet adyak kayat ti agpampamarang. Noan niya ti pudno akinataok, ipakitak iti asino man amamamok. Amok day ta, Lester. Ngam day to, iti agdadata akinapudno. Oray kas ti kinataom. Amumi nga ado, ti aggustukan ka, ababae. Iyo! Anya ka din dayta nga ibagbagayo, mami. Ay, makapadulok. Ay na, Lester. Oray anya pa iti araramidam. Lalaki ka. Katkas iti nakunami kan ni dadim. Saan ama po nas tinamnamami, amaadaan ka iti pamilya. Ibagbagak namin kan ka idi pay laeng. At apno sardengan dakan dagiti naganak kan ka. Rugyaman dagtignay kan mang baliw iti langam. Oh, anya ti kayat mo asawan? Ay na, Lester. Kita man ti bagim iti sarming. Sige. Tangay awan pa iti customer ko diti parlor. Maasikaso ka na imbag. Ala. Sige. Agsarming ka, sa may baga kanyak no anya ti makitkitam. Okay, matilangak. Awan mo ti makita ka, madi. My God, Lester! Day talangam! Lalaking lalaki! Mabisto lang nga bakla ka nagsaukan. Ngam nakit kitam tilangam, ti pormam, lalaki ka. Brusko! Iso sana mailibak nga do't gusto ka nga anak ni Eva. Komportable ak iti kastoy alanga. Kan get up ko, Carla. Jaket abaliwan da ito'y anak kay ruwamak. Kan may isa. Amumet nga oray may sak agay. Sa anak nga gusto iti lalaki. Basta naragsakak lang iti kastoy akasasaad ko. Naragsakak iti kastoy akinatao. Ay, ala, no kastati ko nam, anyangit yung maramitak. Awan ti sabali ang makunak, no saan na suportaran kalatan taagayim tamat, Lester. Sino ka? Siyak ni Joanne. Kat amok asi ka ni Lester. Saan ka ni? Wen, siyak nga rod. Anya ti aramidam dito'y balay mi, Joanne. Apay nga da ka dito'y? Manipod ita, Lester. Agnaod akong dito'y. Gaputain naladak ababaunan nyo. Ha? Ne, damat ni nanapining nga babaunan mi Bakit nilanapining? Iso ang masapuldak dito'y, Lester. Agnaod akong dito'y balayo. Imbagamin ka ni Jo, anti amin. Nang runa ti maipapankan ka. Tapno maipasig na ti bagina. Ay na, mami. Sa balit agparparig na kanyak may papankin ni Joan. Kas lamadandaнаgan ak no kas jay nga asit ganak. Sika talaga. Nasingpet ni Joan. Saan mi nga alaan akatulungan ni Pining no saan anasingpet? Apay? Diyakam mo. Basta, sa balit agparparig na kanyak, mami. Kas lang amin ada sa bali nga iwas ni Joan. No kas jay nga umasidag kanyak. Sika talaga. Saan kumatila pampanunutam, Lester? Ulitak, ha? Nasingpet ni Joan. Isu nga inalami akatulong. Lester. Lester. Sino ka? Lester. Anya tararamidam kanyak, ha? Lester, di ka nagkadkad. Ako nagtupay kat. Talaga nga da sa bali apanggap mo. Isumat lagayam ang madandanagan at tunggal asit ganak. Hoy, rumwar ka dito'y salad ko ayop ka. Kat jakon kaya't ang makita ti panagrupropam. Pumanaw ka dito'y balay me! Apay a pinapanaw mo ni Joan. Apay ko maadyak papanawin nga, Daddy.
Imbagak met kada kayo ti inaramid na. Agasam, sinirreknak iti seled ko. Ket nuan yala ditan tinararamid na kanya. Talaga kadadi mo kaya't tagpakalalaki, anak ko. Daddy, Talaga kadi nga awanan tinamnama, may paayan na kami ka ni mamim iti apo ko. ha? Mabit man lang, Daddy. Adda ka di pa kay naigan tinaramid day siya at Joan. Pakawanin na, Lester. Impagarup ko no babae ni di panang konsabos ko ka ni Joan. Kat mapatgan ti arapaap mi ka ni mamim ama addaan iti apo ko. Hanggang talagan sangawanan tinamnama. Ulitek, pasensyakan. Madlawan na palalo ti pan nakaupay ni Daddy. Diyak laim pagarup akinun sabos na day di adyoan. Una yun ni Daddy. Di nagpagdanagan, Mami. Awan ti daka sa mapasama kanyak dito'y ayan da Andrea. Amok, iho. Ngam nakababain ka ni Andrea. Naimbag ko maano saan ka anabartag. Okay lang, dahita, Mami. Kasaritak man nga rod ni Andrea. Mabit lang, Mami. Bes, kasarita nakakano ni Mami. At iti cellphone. Hello, Tita Margarita. Andrea, balasan ko. Pasensyakan iti anak ko, ha? Awan tiro mga pagdanagan nyo, tita. Siya kon ti makamo ka ni Lester. Agyaman agkan ka, iha. Alang arudan. Bye. Bye, tita. Ay, sika talaga, Bes. Pinagdanag mo man ni Tita Margarita. Pasensyakan, Bes. Diyak namin maawatan ti Baki. Masurunak ga po iti panangkun sabos ni Daddy iti dayja adyoan. Makunkonsensya iti nakita kalangan ni Daddy. Gaputa jak maikan iti apo. Hay na. No adala siguro ti agayat kanyang iti napudno iti laksit ti kastoy akin na tao. Tutupakon. Tapno mapagustuak ti kayat ni Daddy. Si Kaket Dimat. Di mo kunaan nga awan ti agay-ayat kan ka iti napudno, gapu iti kasasaad mo. Ada agay-ayat kan ka iti napudno, Bes. Ha? Dahita ti agpayso, Bes. Iso adi mo ay ayan ti bagim. Ay, noan niya laditan ti mapagsarsaritaan ta. O may kakit di danggayan na nga ginom. Sa nakasta abang bantayan naklatan. Akinom kamit loka. Bes, dito ako na makiturog ha. Dakon makamaneho nga gawid. Talaga, matasan ka palubusan nga gawid, Bes. Tsak kaya't nga dadaka sa mapasama kan ka. Nag-sweet ka talaga, Bes. Lester. Andrea. Bes. Lester. Amom Lester, itay pa nga daka diti parlor ko. Di ka makait na. Naimbaglakit din tawan pa'y customer ko. Tan saan? Sigurado na istorbo ko man ti pa nagtrabaho. Angit mapaspasamak kan ka aya. At ka di parikot mo? Carla, makalawas ng tinapalabas. Nga maging gaita. Saan lata mapunas iti panunot ko? Tiyan niya. Adda na pasamak iti nagbaetan mi iti may sa babae. Anya?
Day ti pakariribukak ita. Saan ko akaaryak ti bagik, gapo iti napasamak. Ngam, makonkonsensya ak. Jak ammo no anya ti aramide. Naimbag tayo may kaditi balay, balasang ko. Talaga akayat ka makasarita. Tita Margarita, Iti ngamin kalabas. Sa bali ti madmadlaw mi ka ni Lester, agayam mo. kinapudno na tita. Imayak titoy, tapno makasarita kayo mat ka ni Tito Rodolfo, maipapan ka ni Lester. Ha? Mabalin ka di adwa kayo ka ni Tito akasaritak. Mabalin Apay kit din asaan. Mabiit laeng taayabak ti asawa. Andrea, iha, noon niya manti ka sa pulam, nakasagana kami amang ipaay. Basta an nadam ti bagim, ha? Nang runa day taadday ti saklot mo. Tito Rodolfo, Andrea, iha. Ammo ka din ni Lester ti may papan ni iti dayta. saan pa'y tita? Maamakak amang ibagakan kwa na. Ta mga noon yakit diti ko na. Andrea, iha, nabayagan nga agayem kayo iti anak mi. Katamo mi nga agasawa noon niya a klase ka a babae. Na na singpet, kan mapagtalkan ka. Iso nga awan ti duwa-duwa mi, nga apo kumitaad da iti saklot mo. Husto ti ko na ni Rodolfo, balasang ko. Agyaman ak kasta, tita. Tito, kinapudno na. Ni Lester lang ti lalaki ang nagbalin ang nasinad kanyak manipod idi. Amuyo dayta. Agyaman ak tamaawatan nyo ti sitwasyon ko. Kidawak ko makada kayo asyak ti mangibagakan ni Lester iti kasasaad ko. Di kayag tanag. Nakasaganak iti anyaman nga agbalin a desisyon na. Jack ipilit ti bagi. No bilang tasan akayat ni Lester ti mangitakder kanyak. Basta dayti ti tandaan ang balasang ko. Uray pa'y noan niya ti mapagsaritaan nyo ni Lester. Ibagam kada kami. Tada kami nga agasawa ti makaamokan ka. Andrea, pasensyakan. No jak nagpakpakita kan ka, manipod. Manipod idi. Amo mo na niya ti kaet ko asawan. Maawatan ka, Lester. Andrea, Sapay ko ma. Tama pa kawanak no Jaco nalapdan tiriknak iti daydi akan ito. ha? Amkak nga mga no dito yan nga gibos ti panaggayam ta. Anya nga rod no kastaman bilang. Nga masapol ama-amuam. Nga itilaksid ti kastaki na taom. Idi pa'y laang. Inayat kan iti nalablabas pa'y. Ngam kasingadan agayam ko. Anya? Day tatiyang paiso, Lester. Iso nga iti amin agundaway akasapulan na. Adak iti sibay mo. Tati kayat ko. Siyak ti kaunaan amangan ding ay kan kay ti anyaman a pagdaldalanam. Ulit at tiyang kidaw iti pamakawan. No diya ko nalaptan ti riknak iti daydi ka nito na ilawan ta. Di kang tanag. Diya ko nagpakita kan kano bilang iso ti kayat mo. Kayat ko lang ama-amuam nga orayan niya ti mapasamak. Agtalinad ka iti puso. Gaputa ay ayatan ka. Kat di mo matpagdanagan ti agbalin a bunga ti panakailawan ta. Ta saan ko abaybayan apulos. Anya? Masikog ka, Andrea? Uwan, Lester. Nagbunga ti panakailawan ta. Ngam kasi tinkunakon. Saan ka ngagdanag, ta saan ka nga obligaan. Nagayatak tinapasamak.
kat sinadaanak ang mga klon iti anyaman nga ibunga na. Iti pan nakaduktal ko iti kasasaad ni Andrea a best friend ko. Diya ko nagpangadwapay, Mr. Lonely. Inarakop ko iti nairot ni Andrea, ket inawis ko iti kalaysa. Banag adi namet nagkedkedan. Iti daydi akan ito, amok asanak pa asigurado iti rikna, no agayatak matlaang kankwana, wenno mabuteng aklaang amapukawan, iti kasingedan agayam. Ngem kabayatan ti panagden nami kalpasan ti kalaysa. Napanagnakak nga ay ayatak matgayam ti gayam ko. Ita, numampay awan ti nagbaliw iti kinatao. Naragsak ti pamilya a binukal ko. Gapo ta itilaksid ti kasasaad ko, makunak a may saak a nasayaat nga asawa, ken ama ti duan nga anak mi. Dahito iti pakasaritaak. Ito'y pagayam mo, Lester. Pagayam mo, Lester, agyaman kami met iti panangisalaysay mo. Iti pakasaritaam, dito'y programa tayo. Husto ti kunam, awan ti rumbang nga ibain mo, iti pakasaritaam. Gapo tamay sa kaapagwadan, iti laksid ti kasasaad mo. Amom Lester, adu ti atiwam apudno alalaki, no ibasar iti insalaysay mo. Ket sapay la kuma, taag talinaed ti kinaragsak, ti binukal mo a pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod, ni pagayam a Lester, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Ferriol. Kinitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.